in more real time โอเคแล้วครับคุณผู้ I'm your big fan yay I got another big fan okay it's not พอแล้วไปลุยกันเลยนะครับ so Tangmo's death was it an accident well that's what the authorities are suggesting at the moment so here is the news so what I'm gonna do is I'm going to read it and I want you to also read it follow along and listen at the same time right see how I say it and then I'm going to come back and explain to you clearly because some of you เห็นคำศัพท์นี่ก็คำยากนี่ก็คำยากไปหมดเลย okay well I will explain to you เดี๋ยวอธิบายให้นะครับไม่ต้องห่วง The death of TV actress Nida Tangmo Pacharaweerapong appears to be an accident based on the evidence according to police who have not finished collecting evidence. The National Police Chief made the statement a couple of days before the results of forensic examination will be known. Okay, so the death, การเสียชีวิต right, of this person here, our Dara, right, คุณแตงโม appears to be an accident อุบัติเหตุใช่ไหม what does appears to be ดูเหมือนว่าจะเป็น right, so you could say seems to be an accident it looks like an accident now based on what ขึ้นดูจากอะไรดูจาก evidence หลักฐานนะครับ so based on meaning they base their assumption นะเขาเรียกว่าสมมติฐาน right จากหลักฐานที่มีอยู่ right now according to police that's what the police said so the police what they haven't finished collecting evidence yet so if you watch the news recently the divers are still diving พยายามงมไปเรื่อยๆนะครับ that's what they're still doing right so the national police chief now who is this chief นะครับไม่ใช่ chef นั่นมันเป็น cook okay this is not a chef okay very different why would a chef make a statement about this no it's a chief นะฮะ chief CHEEF sounds like this chief so chief you think about like Native Americans อินเดียนแดง ก็ chief เป็นหัวหน้าเผ่าใช่ไหม but in this case National Police Chief ก็เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ there you go so made a statement couple of days นะครับ couple of days 2-3 วันนะครับก่อนที่ผลของอะไรจะออกมา forensic examination now examination we're not talking about a test right if you watched the last video I told you examination doesn't always mean like TOEIC, IELTS, TOEFL, SAT test. No. Examination is like you are examining something. ตรวจสอบทดสอบอะไรบางอย่างอยู่ใช่ไหมครับ but what kind? Forensic examination, right? Forensic is in Thai. Suddenly I forgot the name in Thai. Hold on. Forensics เกี่ยวกับกฎหมายเหรอokay นิติเวช right okay there you go นิติเวช that's the Thai technical term right anyways will be known ก่อนที่จะทราบผล right so the body of the 37-year-old actress was recovered on February the 26th almost 2 days after she fell into the Chao Phraya River while on a speedboat with 5 others so when you say this the 37-year-old okay actress this is kind of like a pronoun right referring to Tangmo because in English you don't want to say the same name all the time Tangmo she actress you change it around if you read the news a lot you will know that people like to change the subjects around referring to the same person คนเดียวกัน but using different names so was recovered now recovered in this case ถูกกู้ขึ้นมาได้ so they basically found her body right on this date which was 2 days after she fell into Chao Phraya almost 2 days after she fell into the river while on the speedboat with 5 others okay so when we say others here it means other people I'm blocking too yeah okay can you see right the boat's owner
and the driver were charged with operating an unlicensed vessel and negligence leading to death. The other three on board were Tangmo's manager and two others. So the boat's owner เจ้าของใช่ไหมครับ and the driver คนขับเรือ were charged with. So I told you this the last time, unless you didn't join the last time. So charged with. What does it mean? Charged with. It means ถูกตั้งข้อกล่าวหา right? ตั้งข้อกล่าวหา for what? For operating an unlicensed vessel. โอ้โหหลายคำเลย First of all, let's take a look at this. ออกเสียงครับ Can you say vessel? Vessel. So a vessel is like a boat / ship. Okay? That's a vessel. Now unlicensed ไม่มีทะเบียนไม่มี license, right? Now what is operating? Operating means controlling or driving in this case. Driving, operating, controlling, maneuvering, you know. So that's number one, right? Number two, he was charged, or they were charged with negligence. ออกเสียงเลยครับ negligence. So negligence comes from neglect. ถ้าเป็น verb คือ neglect, right? It means ประมาท or ละเลย right? But negligence is the noun form of it, right? ความประมาท leading to or causing death ทำให้เกิดการเสียชีวิตขึ้นมา The other three on board. So the other three people on board, right? What does it mean on board? Well, on board, guys. Can you say it? On board. So on board means on the ship, right? On the ship. Now, it doesn't have to be a ship. It can be a plane, right? So sometimes you might hear the announcement on the plane, welcome on board, right? Welcome on board or welcome on the plane, right? But the ship is the same thing, right? On board you can use with a ship also. So who were they? They were Tangmo's manager ผู้จัดการส่วนตัวนะครับ and two others อีกสองคน right? Press number 2 if you are still following กด2นะครับ if you are still following ยังตามทันอยู่นะครับ but if you have questions please drop the questions in the comment box so I can answer them คุณอารี said hi คุณติ๊ก said hi คุณยายใช่ไหมครับ said hi seems to be appears to be ใช่ครับโอเคเป็นไง guys คำศัพท์เยอะมากเลยใช่ไหมครับดีแล้วครับจะได้เก่งๆokay guys people are saying 2 great คุณ oil ขอบคุณครับคุณช็อกกี้คุณboss โอเคเยี่ยมเลยครับลุยกันเลย number 2 last one It was reported that the five were summoned for questioning on Sunday. They have been fiercely criticized by netizens over the incident with Tangmo's mother, also involved in a rollover compensation for her daughter's death. So it was reported to รายงานว่า the five, meaning the five people. You see another one? The five, meaning the other five people on the boat were summoned. Now, what does it mean, summoned? ออกเสียงก่อนเลยครับ summoned ถูกเรียกตัวถูกเรียกไปพูดคุยด้วยอย่างเป็นทางการso they were asked to speak privately officially okay so summoned ออกเสียงครับ summoned now interestingly summoned can be said in two ways พูดได้2แบบนะครับถูกเรียกตัวเนี่ย so you can go like this summon okay or summons ซึ่งทั้ง2อันนี้ is okay like this one here เอกพจน์ and พหูพจน์ okay anyways I don't want to confuse you I just wanted to say พูดว่า summon อย่างงี้ก็ได้ without the s so no s actually this way is currently more popular นะฮะมันนิยมมากกว่าวิธีนี้ right currently but you will see sometimes like for example in this news that people sometimes use s as well so ถูกเรียกตัวมา questioning ถูก well like interrogating asking questions right on Sunday they have been fiercely criticized now take a look at this one first ออกเสียงนะครับ criticized
now what does criticized mean ถูกอะไรครับถูกวิจารณ์อย่างหนัก right อย่างหนัก we say fiercely criticized by whom ใครครับ by netizens now this is quite a new word actually net means what the internet right and netizens means citizens ก็ประชาชน so together internet citizens becomes netizens ออกเสียงครับ netizens right over or about right over the incident เหตุการณ์นั้น right เหตุการณ์ incident ใช้กับเหตุการณ์ที่ไม่ดีนะครับ with Tangmo's mother also involved นะครับที่มีส่วนกับอะไรครับ in a roll over now a roll here ไม่ได้ไปพายเรือนะครับ no it doesn't mean roll your boat like that no ไม่ใช่ roll your boat like that it means like a dispute dispute เป็นข้อวิวาทข้อโต้แย้งนะครับover what compensation ออกเสียง compensation TION ไม่ได้ออกเสียงชั่นนะแต่เป็นเฉินนะ compensation เน้นตัวนี้ right อะไรก็ตามที่ลงด้วย TION SION เน้นตัวก่อนหน้านะครับ so compensation it means ค่าเสียหาย right เรียกร้องค่าเสียหายจากการที่ลูกสาวเสียชีวิตนะครับ right next one the boat owner recently offered Tangmo's mother 30 million baht in compensation at least 29 witnesses have now been questioned about the actress's death so the boat owner เจ้าของเรือนะครับ offered the mother 30 million Thai baht in compensation ในเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นค่าชดใช้นะค่าเสียหาย right and also there were at least อย่างน้อยแล้ว at least 29 witnesses are people who saw the incident who saw what happened or who heard what happened right these are witnesses พยาน right so they have been questioned also ถูกถามคำถามกันเกี่ยวกับการเสียชีวิต right last one hey divers from the Marine Police Division on Sunday recovered 2 objects from the Chao Phraya River near Pibun Songkhram Pier and handed them over to forensic examination. It was believed that police were looking for objects that the witnesses claimed to have tossed into the river after Nida fell off the speedboat. So divers, right? Now, not drivers ไม่ใช่คนขับนะครับ divers no R ออกเสียง divers คนดำน้ำใช่ไหมครับfrom the Marine Police เรียกว่าแผนกอะไรนะของตำรวจที่เป็นแผนกดำน้ำanyways so marine means relating to water right marine like like marine animals right marine animals สัตว์น้ำคืออะไรภาษาอังกฤษ marine animals marine เกี่ยวกับน้ำ right ก็ Marine Police on Sunday recovered นะครับกู้อะไรมาได้ 2 objects เจอวัตถุ2อย่างนะครับ from the Chao Phraya River near ใกล้ๆพิบูลสงคราม pier do you know what pier is a pier is a ท่าเรือ like a port right and handed them over ยื่นไปให้นะครับ so you can imagine hand over right this is hand right hand now I have a pen here right cheap pen I have a pen right you need a pen right so I will hand it over to you ก็ยื่นให้มอบให้ use the hand ยื่นให้ hand over right to forensic examination ฝ่ายนิตินะครับนิติเวชใช่ไหมit was believed that police นะครับก็เชื่อว่าตำรวจเนี่ยได้หา objects วัตถุนี้แล้วก็วัตถุที่ witnesses นะครับที่ witnesses ที่พยาน right the people who saw claim ก็ claim ว่าคนที่อยู่บนเรือเนี่ยได้โยนมันลงไปในน้ำ tossed into so the word โยน right โยน not เคลื่องthis is throw it's not throw okay tossed like this โยน right tossed into the river where Nida fell off the speedboat right okay so เป็นยังไงบ้างครับ was that too difficult hopefully not มีคำถามอะไรไหมครับ any questions guys any questions คุณเบนจา good evening how are you doing good evening yep โอเคเห็นแล้วอันนั้นนะครับ
So now short answer here you can see the question very easy ง่ายมากเลย How much money was offered to the mother quickly ใครตอบเป็นคนแรก How much money was offered was given right was proposed to the mother wow first one คุณกุ๊กไก่ followed by yeah wow followed by คุณอรวรรณ yep and คุณจูลี่คุณติ๊กคุณดีทีคุณโอ้โหมันมาเร็วมากเลยคุณระดาวันคุณบันทิตาคุณโอ้คุณนะครับ yep okay yeah คุณจาระเมฆคุณตัว okay I'm not able to read everyone's comment at this time but yeah just keep it coming cool I enjoy that enjoy seeing the comments coming up คุณเอื้อนชุมานะฮะคุณจันใช่ไหมฮะคุณอารีคุณภูนะครับ absolutely that's right okay so 30M means 30 million so yes exactly yeah คุณแม่คุณวิชุกร yes it's 30 million Thai baht right now oh by the way Thai baht right บางคนเขียนบาทนะครับเป็น lower case right บางคนเขียน b ใหญ่นะครับ BAHT no should be lower case นะครับต้องเป็น b เล็กนะครับโอเคแต่ว่าไทยทีต้องใหญ่ right ไทยบาทin case you didn't know right yep exactly คุณ go with คุณทาย they said hello to me hi all right moving on now with the true or false exercise จริงไม่จริงthe vessel driver was charged with drinking under influence a while under influence yeah like DWI เคยได้ยินไหม so what does it mean ไม่ใช่สิ charged with driving under this is weird drinking under influence what does that mean driving under influence yeah let me quickly change it driving or operating you can say operating as well okay so true or false true or false guys TOF ครับ TOF ง่ายๆเลยครับ false นะฮะ driving under influence okay yeah คุณจันทนาคุณวิชุกรนะฮะคุณช็อกกี้คุณท้ายคุณนรวรรณคุณจันคุณอารีคุณภูนะฮะมาอีกไหมครับ 5 4 3 คุณอุ้มนะครับคุณเอื้อนชูมาจำได้ไหม vessel คืออะไร vessel is like a boat a ship นะฮะ a boat or a ship นะฮะ yes ผมก็ship มันออกเสียงยังไงนะครับไม่ใช่เสียง ch นะฮะ chip มันเป็น chip like chocolate chip นะเชเนี่ยเสียงมันจะหนักแล้วก็พุ่งนะอันนั้นมัน chip right but ship you have to drag it out ต้องลากเสียงออกมา like you hushing someone เงียบๆนะ ship ต้องลากนิดนึง ship right ship and chip anyways guys coming back to this yes the vessel driver was charged with driving under influence it's a false statement so what were their charges remember charge ของเขาคืออะไรครับคืออะไร well the vessel was unlicensed vessel operating an unlicensed vessel and also negligence ประมาทนะครับก่อให้เกิดการเสียชีวิตนะครับ and the next true or false some witnesses said that people on the boat tossed something into the river some witnesses พยานนะครับบางคนบอกว่าคนที่อยู่บนเรือได้ tossed จำได้ไหม tossed something โยนนะฮะ tossed ออกเสียงนะ tossed something into the river true or false quicklyโอเคดีมากคำถามดีมากครับอันนี้ย้อนกลับไปที่แล้วนะครับ what does it mean under influence so it's short for under the influence of alcohol ดีมากเลยที่ถาม you guys might be wondering also อะไรเนี่ย
influence คำว่า influence คือมีอิทธิพล right เพราะว่าอยู่ภายใต้อิทธิพลของแอลกอฮอล์หมายความว่าเมาเอ่อเมาแล้วก็ขับเรือขับรถอะไรอย่างเงี้ย so driving under the influence of alcohol basically okay ดีมากเลยนะที่ถามอันนี้ good แล้วก็ล่าสุดนะครับ T everybody saying T including คุณ Nuti great so yeah true that's why there have been diving in the river trying to find some kind of evidence ง่ายไหม how about this one we're gonna do a matching activity so you see in blue right in blue that's the main verb and on the right hand side you got the orange column the orange column shows the prepositions now when you have verbs and prepositions together that creates phrasal verbs เราก็ดูว่าอันนั้นมัน make sense so what you have to do in the comment box you have to match these things together you can say 1A and 2D and 3C and 4อะไรไม่พูด 4B I don't know what I have mentioned นะครับ so in the comment box right now จะดูว่าตอบถูกไหมนะครับso yeah match all these four together 1ต้องไปกับอะไร A B C or D 2ต้องไปกับอะไร A B C or D 3ไปกับอะไร A B C D 4ไปกับอะไร A B C D right for example tossed with does that make sense ต้องเป็น tossed what right but you see you have to get all four pairs correctly all four pairs like have to be like perfect right questions what question with question over question into question about right มาทำอันแรกกันก่อนดีกว่า guys ทีละข้อเลย number one tossed what number one what A B C or D เอาใหม่แล้ว number one come back number one A B C or D ทีละข้อไปเลยนะครับ number one is A B C or D okay so yeah we have a lot of people saying 1C 1C yep คุณยาย also บางคนใส่มาหมดแล้วเร็วมากเลย 1C ขอแค่ข้อหนึ่งก่อน 1C คุณ Julius 1C ไม่มีวันอย่างอื่นเลยนะ everybody saying 1C so is it correct yay wow you guys awesome now number two guys question what question with question over obviously we cannot use question into anymore so question about เอาอะไรดี อันนี้จริงๆแล้วมาจาก article นะ but you have to think also นะฮะว่า4ตัวนั้นมันต้อง make sense หมายถึงว่าทั้งหมดเลย has to be like perfect match so you can think ahead for number 3 and 4 right now so a lot of people saying D dog right 2D คุณติ๊กคุณตุ้ยคุณเอื้อนชุมาใช่ไหมคุณซีนีน่านี่ใจร้อนแล้วนะครับคุณจันนะฮะ D as well บางคนนะคุณโกวิทนะฮะเอาเหมือนกันนะฮะ 2D well okay 2D alright now the last part 3 and 4ทำไปเลยทีเดียวนะครับ3 and 4ทำไปอยู่ในคอมเมนต์เดียวกันเลย right 3 and 4 together มันเป็น 3A or 3B 4A or 4B together right มาด้วยกันเลยมาแล้วครับแล้วคุณอรวรรณ said 3A and 4B and then คุณ Alice said questioned about charged with criticized over คุณช็อกกี้ เดี๋ยวนะน่าเป็นไปได้ว่าบางที่อินเทอร์เน็ตอาจจะช้าหรือเปล่า maybe you're watching a little bit of a delay that's okay no problem 3 and 4เลยนะครับโอเคถูกต้องโอเคใช่แล้วแหละนะฮะ 3A and 4B 3A 4 okay 3A 4B 3A 4B everybody's saying the same thing
5 4 3 2 1 time's up go ahead and send theถ้ายังพิมพ์อยู่ก็ส่งมาเลยนะครับ right so 3A charged with exactly right charged with and 4 criticized over yay ถูกหมดไหม if you got it all correct like for yourself กด like เลยนะครับเทรนเนอร์หลอกให้กด like anyways so you say tossed into โยนอะไรลงไปไหน right you know I can toss like I can toss the pen into this cup of water if I want to but why would I do that นะครับquestioned about ถูกถามเรื่องอะไร right some people are questioning me about my credentials เฮ้ยจบอะไรมาสอนภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย so charged with นะครับ number 3 charged with I was charged with being too handsome ถูกตั้งข้อหาว่าหล่อเกินไปนะฮะnumber 4 criticized over ถูกวิจารณ์เรื่องอะไร I was criticized over being too handsome โอเค คิดอะไรไม่ออกแล้วล้อเล่นนะAlright, so now type what you hear. Type what you hear. So Kun Gary is going to speak to you in just one sentence, but 3 times, right? So what you need to do, listen really well. It's only one short sentence, right? But not the easiest. So that's why I really need you to pay attention. Because I'm going to play this audio,จะเล่นอันนี้นะครับ it's going to go 3 times, okay? You only get this one chance พร้อมไหมครับ you guys ready 3 2 1 5 were summoned for questioning on Sunday 5 were summoned for questioning on Sunday 5 were summoned for questioning on Sunday so whatever you heard type down in the comment box คำเดียวก็ type ลงมา2 คำก็ type ลงมา if you get it all เยี่ยมเลย if not no problem at least come on you must have heard at least one word right ถ้าอย่างนั้นก็พิมพ์มาเลยครับเห็นไหมอย่างคุณกิ่งการนะครับ 5 summons โอ้โหใช่ครับyes yeah 5 someone เหรอคุณ5 someone เหรอit sounded like kind of like that คุณลราวาน said 5 were summoned for questioning on Sunday คุณอรวรรณนะฮะอะไร 5 someone เหรอครับโดนหลอกหรือเปล่า 5 were summoned on Sunday got the keywords as well คุณรัศรินก็ตอบเหมือนกันแบบนี้นะครับคุณเนชุมา5 well at least you guys are getting the numbers that's for sure 5 were summoned on Sunday ดีนะฮะเยี่ยมไปเลย but not everything though คุณวิชิกรใช้ได้คุณจารเมศไหนดูหน่อย the 5 were summoned for questioning คุณจารเมศไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยคุณจักรีนะครับ 5 were summoned for questioning on Sunday คุณจักรี you are really good as always คุณ DT 5 were summoned ใกล้เคียงนะครับคุณภูใช้ได้คุณจันทนาใช่ไหมได้หลายคำเลยคุณ5 were summoned for questions on Sunday ใกล้เคียงมากเลยนะครับ very close the 5 were summoned คุณ go with ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าแต่ละคนพื้นฐานมาไม่เท่ากันนะครับ no worries นะครับ no worries ได้แค่ไหนแค่นั้นนะครับมาฟังอีกทีนึงเลยOkay, actually เฉลยก่อน so here it is the 5 were summoned for questioning on Sunday จำได้ไหมมันคืออะไร the 5 คือ the 5 people on the boat right with คุณแตงโม were summoned ถูกเรียกมาคุยso as I told you before right you can use summons จริงๆ summons มี s เนี่ยมันใช้กับเอกพจน์ก็ยังได้เลยนะ so that's why it's not that common anymore for me personally I use summon S-U-M-M-O-N right but if it's in the past tense in the past summoned so for me I use no s right no s right which is fine as well so both ways are correct so the 5 were summoned right in this case summoned for questioning on Sunday now
why was it so difficult beside the word summon จริงๆบางคนได้คำว่า summons ไปแล้วแต่ทำไมยังได้ไม่หมดมาดูเหตุผลนะครับเพราะมันคือสิ่งนี้นี่เอง right this is something that I teach in my course นี่คือสิ่งที่ทำให้เรายังพูดภาษาอังกฤษได้ไม่เป๊ะขนาดนั้นนะครับถ้ารู้แล้วก็จะเป๊ะ right so summoned ออกเสียงครับ summoned questioning Sunday right โอเคเสียงขึ้นตรงนี้นะครับ because it's a subject เป็นความนิยมนะครับในการพูดภาษาอังกฤษตรง subject แยกกับตัว verb นะครับ subject ก็มีเสียงขึ้น right so the five were summoned the five were summoned for questioning on Sunday Sunday จบแล้ว because the idea is finished you need to drop the last syllable syllable สุดท้ายต้อง drop นะครับแล้วก็เชื่อมเสียงตรงนี้ได้นะครับ questioning ลงท้ายด้วยเสียงอะไรครับ questioning งองู right so งอนไปเลยนะครับห้ามพูด on ห้ามพูด on พูดก็ได้ but no problem นะ no problem but if you wanna speak faster questioning on questioning on Sunday questioning on Sunday questioning on Sunday right so I'm gonna say it เราจะให้ทุกคน copy